Hai Shalom, kita bertemu lagi pada minggu ini untuk pelajaran yang ke-13 di mana adalah pelajaran yang terakhir pada kuarter ini, di mana topiknya adalah pengakhiran yang penuh kemuliaan, The Glorious End. Yang bersama dengan saya di studio pada minggu ini adalah belia daripada Gereja Bunga yang bersama dengan saya. Jadi semuanya bunga-bunga yang manis, yang cantik yang bersama dengan kita pada minggu ini. Jadi sebelum kita pergi kepada pelajaran kita, mari kita berkenalan dengan mereka terlebih dahulu. Hai, saya Rostina dari Gereja Bunga. Hai, saya Raylin dari Gereja Bunga. Halo, saya Lavinia dari Gereja Bunga. Hai, nama saya Chelsea dari Gereja Bunga. Okey, terima kasih kepada belia Bunga yang telah memperkenalkan diri mereka, Rostina, Raylin, Nia dan juga Chelsea yang bersama dengan kita. Jadi pelajaran kita pada minggu ini untuk para penonton kita yang baik yang beragama Kristen ataupun yang tidak beragama Kristen yang bersama dengan kita untuk mempelajari firman Tuhan pada minggu ini, iaitu pengakhiran yang penuh kemuliaan yang diambil daripada buku cerita Alkitab Daniel 10 hingga Daniel 12. Jadi sebelum kita pergi lebih lanjut dalam pelajaran kita pada minggu ini, doa pembukaan kita akan dilayangkan oleh saudari Rostina. Oke, mari saya akan pimpin kita di dalam doa. Tuhan Bapa kami yang mulia yang berkuasa bertakhta di kerajaan syurga, terima kasih untuk peluang yang Kau berikan kepada kami pada saat ini untuk mempelajari firman-Mu. Kami berdoa ya Tuhan, menjemput Roh Kudus-Mu untuk membimbing kami ya Tuhan, untuk mengerti firman-Mu ya Bapa dan dapat menjadi pengajaran untuk hidup kami. Terima kasih untuk pimpinan-Mu dan ampunilah dosa kami. Saat ini kami serahkan ke dalam tangan-Mu, Yesus, Juru Selamat kami semua. Amin. Amin. Terima kasih saudari Rostina. Adapun Nana, kami panggil dia Nana, untuk doa pembukaan tadi. Baiklah, sekarang saya serahkan masa kepada Chelsea untuk memberikan pendahuluan, iaitu ayat flashlight dan juga ayat kunci pada minggu ini. Untuk flashlight kita berbunyi begini, dalam kehidupan ini kita baru sahaja mulai mengerti tema ajaib penebusan dengan pengertian yang terbatas. Kita boleh memikir dengan sangat bersungguh-sungguh kehinaan dan kemuliaan, kehidupan dan kematian, dan juga keadilan dan belas kasihan yang bertemu di kayu salib. Namun walaupun kita menggunakan kuasa pikiran kita, sekuat tenaga, kita akan gagal untuk menangkap arti sepenuhnya. Rencana penebusan tidak akan dimengerti sepenuhnya, meskipun pada waktu umat yang ditebus itu melihat sebagaimana mereka dilihat dan mengetahui sebagaimana mereka diketahui. Tetapi sepanjang zaman, kekalan keberanian baru akan dibukakan terus-menerus kepada pikiran yang penuh dengan keaguman dan kesukaan. Meskipun kedudukan, kesakitan dan pencobaan dunia telah berakhir dan penyebabnya telah dibuangkan, umat Tuhan akan selalu mempunyai pengetahuan yang jelas mengenal harga keselamatan mereka. Dan ayat kunci pada pelajaran kita hari ini iaitu raja itu akan berbuat sehendak hati. Ia akan meningkatkan dan membesarkan dirinya terhadap setiap Allah, juga terhadap Allah yang mengatasi segala Allah. Ia akan mengucap kata-kata yang tak senonoh sama sekali, dan ia akan beruntung sampai akhir murka itu. Sebab apa yang telah ditetapkan akan terjadi. Daniel 11 ayat 36. Baiklah, terima kasih saudari Chelsea yang telah membacakan kita ayat flashlight dan juga ayat kunci untuk pendahuluan kita. Okey, seterusnya kita akan pergi kepada apa pendapat anda yang akan dikongsikan oleh saudari Raylin. Pendapat beliau. Adakah anda bersedia, saudari Raylin? Okey. Di sini ada beberapa kenyataan dan saya akan bacakan dan beliau akan memberikan pendapat beliau. Jadi, jika kita fikirkan bahawa pelajaran ini adalah mudah, fikirkan kembali. Tanyakan diri anda beberapa soalan yang sukar seperti yang berikut.
Okey, yang pertama, apakah tujuan nubuatan? Okey, terima kasih Gabriel terhadap soalan tersebut. Jadi pada pendapat saya, tujuan nubuatan adalah untuk kita sebagai umat manusia mengetahui ke mana tujuan dan juga mana jalan yang kita akan pilih nanti. Selain itu juga, nubuatan adalah satu petunjuk di mana kita akan tahu apakah petanda-petanda yang boleh kita perhatikan dalam masa harapan nanti. Juga kita diberikan kelebihan untuk kita bersedia bagi kita menjalani masa harapan kita juga. Okey? Ya, betul. Saya pun setuju dengan pendapat Raylene. Nubuatan ini adalah menjadi satu paksi untuk kita mengetahui apa yang akan berlaku di masa hadapan seperti yang Tuhan tunjukkan kepada kita, dan bagaimana respon kita terhadap masa depan itu. Adakah kita akan memilih jalan yang akan menuju kepada Tuhan ataupun yang sebaliknya. Terima kasih dari Raylene untuk soalan yang pertama. Soalan yang saya pilih soalan yang kedua, di mana pada pendapat anda, mengapa Daniel menulis penglihatan-penglihatan ini? Okey, pada pendapat saya, Daniel menulis penglihatan-penglihatan ini kerana sebagai contoh, sekiranya kita adalah Daniel, kita letak diri kita jadi Daniel, yang sekiranya kita mendapat penglihatan seperti ini, semestinya kita akan berasa teruja dan mestinya kita ingin mengabarkan penglihatan ini kepada semua orang di sekeliling kita, tak termasuk sahabat, rakan dan juga kita punya family kan. Jadi dengan kita memberikan nubuatan ataupun menunjukkan, mengabarkan nubuatan ini kepada orang lain, kita juga telah mengongsikan kasih Tuhan ataupun firman Tuhan kepada orang lain. Jadi itulah pendapat saya. Ya, saya juga setuju dengan pendapat yang ini, di mana semestinya kalau kita mendapat terutamanya penglihatan daripada Tuhan kan, jawapan daripada Tuhan, mimpi daripada Tuhan, kita akan menulisnya seperti mungkin sebagai diary kita untuk kita dapat mengimbas kembali apakah kejadian-kejadian yang terjadi. Dan kalau kita lihat penglihatan-penglihatan ini sangat menakjubkan, sangat luar biasa bagi Daniel, dan dia ingin kongsikan di mana walaupun dia tidak memahami sepenuhnya penglihatan ini, tetapi dia ingin mengongsikan bahawa pada satu masa Tuhan telah menunjukkan beliau tentang masa hadapan, di mana sangat berguna untuk kita umat Tuhan pada masa kini untuk mempelajari apakah yang akan berlaku pada masa hadapan. Dan soalan yang seterusnya, untuk apa pendapat anda ini? Mengapakah ia sangat penting untuk gereja Adventist? Okey, jadi soalan ini adalah sangat penting untuk gereja Adventist ya. Jadi seperti kita baca di inti cerita, ada tertulis di situ bahawa malaikat memberitahu kepada Daniel tentang penglihatannya. Jadi di sini kita highlightkan words malaikat, di mana kita sebagai gereja Adventist sangat menekankan ya perkabaran 3 malaikat. Dan di situ kita tahu perkabaran 3 malaikat ini menunjukkan ataupun memberitahu nubuatan-nubuatan yang akan terjadi di masa hadapan. Jadi kita sebagai umat Adventist berperanan untuk berkongsi nubuat-nubuat ini kepada orang di sekeliling dan juga untuk memberitahu mereka untuk bersedia bagi kedatangan Yesus yang kedua kali. Ya, terima kasih saudara Raylene. Di mana saya ingin tambahkan di sini, di dalam nubuatan-nubuatan ini ada peringatan, ada amaran, dan ada nasihat, dan ada seruan. Semuanya ada. Jadi dalam nubuatan ini dapat kita lihat Tuhan memberikan amaran kepada umat terpilihnya untuk mengetahui apa yang harus terjadi, di mana semua perkara yang berlaku itu adalah sangat penting untuk masa hadapan, dan bagaimana umat Tuhan yang setia seperti Daniel ini harus menghadapinya. Itu tujuan nubuatan. Jadi terima kasih saudari Raylene yang telah mengongsikan pendapat beliau. Nah, sekarang kita akan pergi kepada inti cerita. Di mana kalau kita lihat di sini, inti cerita dia adalah hanya tertumpu kepada Daniel 10. Tetapi di sini saudari Rostina Nana akan memperkongsikan ringkasan cerita ini yang bermula daripada Daniel 10 sehingga Daniel 12. Ya.
Oke, terima kasih kepada saudara Gabriel. Jadi mari kita sama-sama belajarlah. Kiranya kita belajar satu persatu mengenai apa yang disampaikan di dalam Daniel 10. Jadi mungkin adalah baiknya penonton-penonton kita untuk membuka Alkitab mereka masing-masing untuk melihat version penuh untuk Daniel 10. Jadi kalau kita lihat di sini, dalam Daniel 10 ayat 1, bermula dari ayat 1, bila Daniel menerima penglihatan, menerima vision daripada Tuhan, Daniel tidak faham. Daniel tidak mengerti apakah maksud vision tersebut, sampaikan dia rasa tidak tenang. Jadi disebabkan dia merasa tidak tenang, jadi di sini kita beralih kepada ayat kedua, Daniel berkabung selama 3 minggu penuh. Jadi apabila dia berkabung, dia bukan hanya berpuasa saja, tetapi dia tidak berurap sampai berlalu 3 minggu penuh, 21 hari. Dia mencari jawapan daripada Tuhan. Okey, kita berhenti di situ. Lepas itu kita pergi ke ayat kelima. Di sini di mana Daniel melihat satu figure yang dia rasakan sangat luar biasa. Figure tersebut sampaikan dia merasa sangat ketakutan. Tapi figure ini, vision ini hanya dia saja yang dapat melihat. Hanya dia saja yang dapat lihat. Orang di sekeliling dia tidak dapat melihat penglihatan tersebut. Tetapi orang di sekeliling cuma dapat merasakan penglihatan tersebut. Jadi apabila itu terjadi, orang di sekeliling dia pun melarikan diri. Dia orang melarikan diri, hanya tinggal Daniel seorangan. Okay? So dia tinggal sendiri. So kita pergi beralih ke ayat seterusnya, iaitu ayat 8. Selepas dia mendapat penglihatan tersebut kan, lalu ku dengar suara ucapannya, dan ketika aku mendengar suara ucapannya itu, jatuh pingsanlah aku, terlungkup dengan mukaku ke tanah. Jadi itu sehingga ayat 9. Jadi sekarang kita akan masuk ke ayat 10, sambungan di dalam inti cerita kita di dalam buku. Sini dia menyatakan, tetapi ada suatu tangan menyentuh aku dan membuat aku bangun sambil bertumpu pada lutut dan tanganku. Katanya kepada Daniel, dia mention, Daniel, engkau orang yang dikasihi, camkanlah firman yang kukatakan kepadamu dan berdirilah pada kakimu. Okay. Tadi saya ada mention tentang figure ataupun vision yang dilihat oleh Daniel. Di sana dia menggambarkan tentang satu figure yang saya bacakan sikit. Dia mengatakan tubuhnya seperti permata Tarsis, wajahnya seperti cahaya kilat dan kilau tembaga yang digilap, suaranya ucapan seperti gaduh orang banyak. Jadi di sini saya percaya itu adalah figure Tuhan. Saya percaya itu adalah figure Tuhan. Jadi selepas dia melihat penglihatan itu, jadi ada seorang lagi datang kepada Daniel dan bercakap kepada Daniel, dan di sini orang tersebut berkata kepada Daniel, Daniel, engkau orang yang dikasihi, camkanlah firman yang kukatakan kepadamu, berdirilah pada kakimu. Sebab ketika Daniel melihat penglihatan yang kedua ini, Daniel terus berlutut. Jadi ketika Daniel berlutut, orang tersebut menyuruh Daniel jangan berlutut. Di sini saya highlight ayat ini sebab saya percaya figure yang kedua ini merupakan malaikat dan bukannya Tuhan. Sebab itu malaikat itu menyuruh Daniel untuk berdiri dan jangan berlutut, ataupun boleh dikatakan jangan menyembah dia. Okey? Itu kita teruskan. Jadi kita ada dua karakter, yang satu tadi Tuhan, yang kedua itu adalah malaikat. Okey? Lepas itu malaikat itu pun menerangkan kepada Daniel tentang penglihatan yang dia lihat. Sebelum ini kita tahu tadi Daniel berpuasa untuk mengetahui apa maksud penglihatan itu tadi. Jadi malaikat ini berkata kepada Daniel, sebenarnya doanya tadi sudah sampai, tetapi disebabkan ada sesuatu yang terjadi membuatkan malaikat ini lambat untuk menyampaikan maksud penglihatan itu kepada Daniel. Jadi kalau kita lihat di sini ayat 13. Pemimpin kerajaan orang Persia berdiri 21 hari lamanya menentang aku. Okay. Dia mengatakan, kita tahu tadi Daniel berpuasa selama 21 hari. Berpuasa berdoa selama 21 hari. Selepas itu barulah jawapan datang kepada Daniel kan. Jadi di sini malaikat itu menerangkan kepada Daniel, kenapa selama 21 hari itu, kenapa sampai 21 hari baru doa itu sampai.
di sini dia menerangkan pemimpin kerajaan orang Persia berdiri 21 hari lamanya menentang aku. Maksudnya ada yang menghalang malaikat itu untuk sampai kepada Daniel. Jadi pemimpin kerajaan orang Persia ini boleh dikatakan, saya katakan itu adalah kiranya spiritual realm. Bukan cuma spiritual lah, dia physically juga, di mana ada sesuatu yang menghalang malaikat itu, mendilekan malaikat itu untuk sampai kepada Daniel. Tetapi dia cakap, tetapi tengah dia struggle melawan pemimpin kerajaan Persia ini, dan ada seorang lagi yang bernama Mikael datang mengambil tempat malaikat itu tadi, supaya malaikat itu pergi kepada Daniel. Jadi yang mengambil tempat malaikat tadi untuk melawan pemimpin kerajaan Persia ini adalah Mikael. Jadi nanti kita akan belajar dengan lebih lanjut siapa itu Mikael sebenarnya. Okey. Lalu sebab tadi Mikael telah menolong malaikat itu kan untuk melawan pemimpin Raja Persia, dan malaikat itu tadi pun terus pergi kepada Daniel untuk menerangkan dengan lebih detail lagi apakah penglihatan Daniel itu tadi. Okey. Di sini dalam ayat 19 malaikat itu mengatakan, "Hai engkau yang dikasihi, janganlah takut, sejahteralah engkau, jadilah kuat. Jadilah kuat." Sementara ia berbicara kepadaku, aku merasa kuat lagi dan berkata, lalu Daniel pun berkata, "Berbicaralah kiranya Tuanku, sebab engkau telah memberikan kekuatan kepadaku." Okay. So, itu adalah kira preview untuk ayat untuk Daniel 11. Daniel 10 itu adalah boleh dikatakan preview untuk Daniel 11 dan 12. Jadi dalam Daniel 11 di sini saya ringkaskan bagaimana malaikat itu menerangkan kepada Daniel macam mana akan ada kerajaan demi kerajaan akan timbul selepas kerajaan Cyrus ini. Akan ada lagi kerajaan lain yang akan timbul. Okay? Selepas kerajaan yang lain itu timbul, angkat, bangkit. Lepas tu dalam chapter 12 di sini barulah Mikael akan datang. Mikael akan appear. Okay? Apabila datangnya Mikael ini akan ada satu a great time of trouble on the earth. Akan ada satu tempoh kesusahan di dunia, di bumi. Okay? Tetapi orang pilihan Tuhan, God's people, di mana namanya tertulis dalam buku kehidupan akan terpelihara. Di sini kiranya briefly apa yang terjadi dari chapter 10 sampai chapter 12. Jadi ini merupakan chapter yang terakhir di dalam buku Daniel lah. Jadi untuk perbincangan seterusnya kita akan bincang selepas ini. Okey, terima kasih Saudara Ina. Di mana saya syok mendengar dia meringkaskan pelajaran kita pada minggu ini dari buku Daniel 10 hingga 12. Di mana kalau kita lihat buku Daniel ini merupakan buku yang penuh dengan nubuatan dan memerlukan hikmat untuk kita mempelajarinya, untuk kita mengerti dan mengetahuinya. Jadi sebelum kita pergi kepada kupasan soalan-soalan daripada kupasan inti cerita kita, saya akan bacakan di sini di bahagian tahukah anda. Sementara kita mendekati penutupan sejarah dunia ini, maka nubuatan-nubuatan yang dicatat oleh Daniel menuntut perhatian kita yang khusus kerana saat berkaitan dengan zaman di mana kita sedang hidup. Nubuatan-nubuatan itu harus dihubungkan dengan pengajaran-pengajaran dalam buku terakhir Kitab Perjanjian Baru. Setan telah menuntun banyak orang supaya percaya bahawa bahagian-bahagian nubuatan dalam tulisan-tulisan Daniel dan Yohanes si Pewahyu itu tidak dapat dimengerti. Tetapi janji adalah jelas bahawa berkat istimewa akan menyertai penyelidikan terhadap nubuatan-nubuatan ini. Orang-orang bijaksana akan memahaminya. Ayat 10. Telah dikatakan tentang hayal-hayal Daniel yang akan diungkapkan pada zaman akhir dan tentang wahyu yang Kristus berikan kepada Yohanes, hambanya, untuk menjadi pembimbing bagi umat Tuhan sepanjang zaman. Janji itu ialah, berbahagialah ia yang membacakan dan mereka yang mendengarkan kata-kata nubuatan ini dan yang menuruti apa yang ada tertulis di dalamnya. Wahyu 1 ayat 3, di mana diambil daripada penulisan Ellen G. White, Para Nabi dan Raja, muka surat 547 dan 548.
Dan sekarang kita akan pergi kepada soalan-soalan yang ada dalam inti cerita kita ini, di mana soalan yang pertama, saudari Chelsea yang akan kongsikan pendapat beliau, siapakah orang yang disebut kelihatan seperti manusia? Terima kasih Gabriel atas soalan itu tadi. Jawapan yang telah diterangkan oleh saudari Rosina itu tadi iaitu malaikat. Okey, terima kasih saudari Chelsea yang telah memberikan pendapat beliau, di mana soalan ini sangat jelas ataupun sangat short, straight to the point. Siapakah orang yang disebut kelihatan seperti manusia itu adalah malaikat. Jadi soalan yang kedua, apakah buku kebenaran itu? Okey. Jadi dalam soalan ni adalah buku kebenaran itu dalam cerita kita, buku Daniel adalah buku kebenaran itu adalah satu firman ataupun nubuat yang telah disampai ataupun dihantar oleh Tuhan kepada kita umat manusia. Okey. Ya, buku kebenaran ini juga ada banyaklah. Salah satu dia adalah, kalau kita lihat, adalah mengenai, kalau kita kaitkan dengan Wahyu, adalah mengenai testimony of Christ ataupun Injil mengenai Yesus, kebenaran mengenai Yesus. Iaitu siapa Yesus. Sampai sekarang kita mempelajari siapakah itu Yesus. Jadi itu salah satu dia tentang buku kebenaran. Dan untuk soalan yang seterusnya oleh saudari Nia yang berada di tengah. Okey. Mengapa hanya Daniel seorang sahaja yang dapat melihat penglihatan tersebut? Okey, terima kasih saudara Gabriel. Jadi, mengapakah Daniel seorang sahaja yang dapat melihat? Ini kerana Daniel mempunyai sikap yang sangat rendah hati dan ingin tahu, di mana dia juga mempunyai iman yang sangat tinggi untuk mengenali Tuhan. Di mana kalau kita tahu Daniel itu merupakan seorang yang sangat setia. Beliau berdoa kepada Tuhan dari umur yang sangat kecil lagi, dan itulah sebab mengapa hanya Daniel seorang yang dapat melihat penglihatan tersebut. Terima kasih saudari Nia, dan di sini ada penambahannya. Kenapa Daniel seorang saja yang dapat melihat? Bagi saya adalah kerana kita dapat lihat hubungan sebagai seorang yang mengikuti Tuhan, seperti kita umat Kristen pada masa kini. Yang merapatkan hubungan kita dengan Tuhan adalah doa. Jadi dapat kita lihat di sini Daniel yang sering berdoa, di mana dia merapatkan hubungan dia dengan surgawi, dengan Tuhan. Jadi Tuhan sangat berkenan dengan Daniel ini, sama seperti Tuhan Bapa berkenan dengan Yesus pada satu ketika. Jadi Daniel di sini dilihat sebagai manusia yang menjadi favorite Tuhan untuk memberitahukan segalanya apa yang harus terjadi. Jadi Daniel ini boleh dikatakan sebagai orang yang terpilih untuk Tuhan memberitahukan. Sebab kalau kita tahu bagaimana dunia ataupun bagaimana surgawi berfungsi adalah bagaimana Tuhan bekerja. Tuhan bekerja harus mempunyai saksi. There must be a witness. Iaitu witnessnya adalah, saksinya adalah manusia. Dalam segala perihal dalam Alkitab kita dapat melihat kejadian di dalam Alkitab, baik sejarahnya ataupun kerajaan, naik turunnya kerajaan dan sebagainya, manusia menjadi saksi. Jadi dapat kita lihat di sini Tuhan bekerja dengan Daniel, dan Daniel menjadi saksi Tuhan yang dipilih Tuhan untuk menerangkan apakah nubuatan-nubuatan ataupun kejadian-kejadian yang harus berlaku. Jadi kita pergi kepada soalan yang seterusnya. Terima kasih saudari Nia. Soalan yang seterusnya adalah Chelsea. Apakah respon Tuhan kepada doa Daniel yang penuh iman itu? Okey, soalan seterusnya. Jawapan dia, Tuhan mengirimkan malaikat kepada Daniel untuk menyampaikan ataupun untuk menjelaskan tentang penglihatan Daniel itu tadi. Okey, terima kasih saudari Chelsea. Respon Tuhan, kalau kita lihat seperti yang Chelsea katakan, sebagaimana Daniel ini berdoa, begitulah Tuhan bekerja dalam kehidupan kita, kan? Ya. Jadi the more we pray, lebih banyak kita berdoa, Tuhan lebih banyak bekerja.
the moment saat kita berhenti berdoa, di saat itulah Tuhan juga mula berhenti untuk bekerja. Kalau kita lihat bagaimana kita melihat daripada paksi kerohanian dalam kehidupan kita. The more we pray, orang katakan more prayer, more power, kan? Jadi power itu yang sebagaimana, bukan yang kita mungkin jadi lebih kuat, tidak. Tapi maksudnya lebih banyak kuasa syurga yang diperturunkan ataupun bagaimana Tuhan bekerja di sekeliling kita ataupun kepada individu tersebut. Jadi soalan yang seterusnya, dua soalan yang terakhir, di mana Rostina, Nana yang akan kongsikan pendapat beliau. Okey. Ya, soalan yang ke-5 di sini. Kedua terakhir, siapakah Mikael? Ataupun sekarang kita sebut kalau senang Michael kah? Mikael. Kan? Ya, betul. So, kita lihat siapakah Mikael. Mikael. Okay, thank you Saudara Gap untuk soalan itu tadi. Jadi ketika kami belajar mengenai siapakah Mikael ini, kita boleh tahu banyak kontroversi tentang siapakah sebenarnya figura Mikael ini. Okay, jadi saya ingin kupas daripada ayat Judas 9, di mana di sana ada mention di mana Mikael ini membangkitkan Moses. Jadi ayat ini sudah terang lagi bersuluh, yang hanya boleh membangkitkan orang itu hanyalah Tuhan. Malaikat tidak boleh membangkitkan. Malaikat tidak ada kuasa pun diberikan kepada malaikat untuk membangkitkan orang. Hanya Tuhan sahaja. Jadi ayat ini yang saya ambil, saya cuma ambil satu ayat saja yang menunjukkan betapa mudahnya jawapan ini sebenarnya, betapa terangnya jawapannya. Lagipun kalau kita katakan, jadi kenapa di dalam Alkitab perlu mention Mikael, bukan direct Jesus, begitu kan? Jadi sebab Jesus ini ataupun Tuhan ini, dia mempunyai banyak title, boleh dikatakan sebagai title. Sebab sebelum adanya nama Jesus, kita memanggil Jesus itu sebagai firman. Seperti dalam buku Kejadian kan, firman itu bersama dengan Allah. Okey? Dan firman itu adalah Allah. Jadi bukan itu saja, Yesus juga mempunyai nama lainnya seperti Yahweh, Jehovah dan sebagainya. Jadi nama Yesus itu ada ketika Yesus itu turun ke dunia ini dan menjadi manusia, dan di situ adanya nama Jesus. Jadi Mikael ini adalah apabila dia mengambil role dia untuk, boleh dikatakan untuk melawan kuasa demon lah dengan malaikatnya. So itulah nama dia Mikael. Jadi siapakah Mikael? Mikael itu adalah Yesus sendiri. Okey, terima kasih dari Rostina. Di mana saya ingin tambahkan di sini, kalau kita lihat maksud nama Mikael adalah seorang yang seperti Tuhan, who is like God. Jadi siapa lagi yang seperti Tuhan, sama seperti Tuhan kalau bukan Tuhan sendiri kan? Tapi Tuhan itu dalam bentuk dia adalah, kalau kita lihat nama Yesus Kristus adalah nama semasa Tuhan Anak dilahirkan, tapi sebelum dia dilahirkan dalam misi dia untuk menyelamatkan manusia, mesti dia ada mempunyai nama yang lain. Bersedia nama yang lain. Jadi dapat kita lihat di sini peranan Mikael, baik di Daniel dapat kita lihat sebagai ketua malaikat, baik di Wahyu kita dapat lihat peranan Mikael juga sebagai ketua malaikat, dan Yesus juga datang sebagai ketua malaikat yang membawa malaikat ya untuk kedatangan yang kedua kali. Jadi banyak persamaan di sini di antara Mikael, identiti Mikael ini, karakter dia dan juga role dia, peranan yang dia jalankan ataupun kendalikan. Jadi kita dapat lihat Mikael ini mempunyai persamaan dengan Yesus juga. Jadi sebab itu untuk soalan yang seterusnya, untuk Rostina, sementara melihat kepada Alkitab dengan lebih mendalam, sangat jelas bahawa Mikael itu adalah diri Yesus sendiri. Mengapa ia penting dalam penglihatan Daniel? Mikael adalah gambaran yang utama. Bagaimana mesej yang dipenuhi pengharapan ini membantu anda untuk mempercayai bahawa Tuhan akan memberikan anda kemenangan melalui Yesus di dalam setiap bahagian dalam hidup anda ataupun kita.
Okey, terima kasih untuk soalan itu tadi. Jadi, kalau kita lihat balik soalan tu kan, saya ingin highlight di mana dia mengatakan Tuhan akan memberikan anda kemenangan melalui Yesus di dalam setiap bahagian dalam hidup anda. Seperti ada dalam ayat kita mengatakan, Yesus adalah jalan, kebenaran dan hidup. Okey. Jadi, kita tahu Yesus itu merupakan, boleh saya katakan, peguam bela kita. Jadi di dalam mana kita berdoa, seperti Daniel kan ketika dia berdoa, sebenarnya there is something happen in heaven ketika kita berdoa. Jangan ketika kita berdoa kita mengatakan kepada Tuhan, Tuhan, kenapa tidak menolong saya? Saya sudah struggle berdoa, but where are you? Padahal Tuhan pun Yesus tengah struggle untuk membela kita di syurga. Okay, jadi kita mesti faham bahawa apa yang kita boleh lakukan adalah untuk memainkan peranan kita melalui doa. Jadi let God be God. Biarkan Tuhan menjalankan kerja dia sebagai Tuhan dan kita menjalankan kerja kita sebagai umatnya. Jadi jangan berhenti berdoa dan pasti Yesus akan membantu kita untuk melepaskan kita daripada setiap pergumulan kita. Okay, terima kasih dari Rostina. Jadi sebelum kita pergi kepada rumusan, kesimpulan kita yang akan dikongsikan oleh saudari Nia, dengan sukacitanya saya ingin bacakan di pandangan lain. Kita perlu mempelajari hasil pekerjaan rentetan maksud Tuhan dalam sejarah tentang bangsa-bangsa dan dalam penyataan tentang perkara-perkara yang akan datang, supaya kita dapat menaksir nilai sesungguhnya dari perkara-perkara yang kelihatan dan perkara-perkara yang tidak kelihatan, supaya kita dapat mempelajari tujuan hidup yang sesungguhnya, sehingga dengan melihat peristiwa zaman dalam terang kekekalan, kita dapat meletakkannya pada penggunaan yang tepat dan mulia. Dalam penulisan Ellen G. White Membina Pendidikan Sejati muka surat 194. Dan saya sambungkan di sini melalui penulisan Ellen G. White dalam Evangelism muka surat 194 juga, masih terlalu ramai mereka yang masih tidak memahami hubung kaitnya nubuatan itu dengan masa sekarang ini. Dan oleh kerana itu mereka harus sentiasa mendapat penerangan mengenainya. Dan saya ingin bacakan ayat penekanan dalam Wahyu 1 ayat 3. Berbahagialah ia yang membacakan dan mereka yang mendengarkan kata-kata nubuat ini dan yang menuruti apa yang ada tertulis di dalamnya, sebab waktunya sudah dekat. Jadi sekarang kita akan serahkan masa kepada Nia untuk memberikan rumusan pelajaran kita pada minggu ini. Terima kasih Saudara Gabriel. Jadi kesimpulan yang dapat saya bawa daripada cerita ini adalah jika kita mempunyai sesuatu kuasa yang sangat hebat, contohnya kita menjadi ketua di suatu kumpulan ataupun kerajaan, jika kita tidak mempunyai tanggungjawab untuk menjaga kumpulan kita itu, maka kita masih dianggap tidak berguna. Dan ringkasan ini dipetik daripada 1 Korintius 13 ayat 2. Dan melalui jalan cerita yang telah kita belajar tadi, ialah kita harus bersiap sedia untuk mengetahui semua perkara yang akan datang untuk mentafsir tujuan yang akan datang pada masa hadapan. Jadi, hanya satu perkara yang harus kita ingat, iaitu kita haruslah berdoa. Jangan sesekali berhenti untuk berdoa. Biarlah tokoh Daniel tadi menjadi motivasi kepada kehidupan kita. Jadi itulah yang dapat saya bawa daripada cerita ini. Terima kasih. Okey, terima kasih dari Nia yang memberikan rumusan yang sangat ringkas, di mana biarlah kita menjadikan Daniel ini menjadi model dalam kehidupan kita untuk kita berdoa, untuk kita setia, untuk kita terus beriman kepada Tuhan, di mana Tuhan pasti akan menunjukkan jalan yang terbaik bagi kita. Di mana kalau kita lihat seperti Daniel, Tuhan memberikan penglihatan di masa hadapan untuk Daniel mengerti, untuk Daniel memahami bahawa pada akhir zaman pasti Tuhan yang menang. Jadi itulah pelajaran kita pada minggu ini. Baiklah, terima kasih kepada Belia Gereja Bunga yang bersama dengan saya di studio, dan juga para penonton kita yang terus setia bersama dengan kami untuk mempelajari firman Tuhan. Terima kasih kepada Rostina, Relin, Nia dan Chelsea yang bersama dengan saya. Baiklah, sebelum kita menghabiskan pelajaran kita pada minggu ini, doa penutup akan dilayangkan oleh Saudari Nia.
Baiklah, mari kita sama-sama berdoa. Allah Bapa kami yang bertakhta di dalam kerajaan syurga, ya Bapa, pada malam ini kami ingin menerima kasih kepada Bapa kerana sudah memimpin kami dalam topik yang sangat sukar bagi kami, ya Bapa. Terima kasih kerana sudah menolong kami dalam 6 hari yang telah berlalu. Bapa, kami meminta agar Bapa memberikan pengajaran ini supaya ia menjadi pedoman kepada hidup kami. Sesungguhnya banyak lagi yang kami minta Bapa, tetapi ini sahaja yang dapat kami sampaikan kepada Bapa. Semua ini kami serahkan di dalam nama anak-Mu, Yesus Kristus, yang telah menjadi pengorbanan di bawah kayu salib. Amen. Amin. Terima kasih saudara ini ya di atas doa penutup tadi. Jadi itulah akhir pelajaran kita pada minggu ini. Dan kami berharap para penonton yang di luar sana terus bersama dengan kami untuk topik-topik yang seterusnya pada kuarter yang baru. Dan semoga Tuhan terus memberkati, terus menjaga anda, baik yang bekerja ataupun yang belajar ataupun yang sekarang masih mencari kebenaran dalam kehidupan. Biarlah Tuhan terus memberkati anda semua. Dan juga Chelsea, Nia, Relin, dan Rostina. Mungkin kita akan bertemu lagi kan? Ya. Okey, jadi inilah pengakhirannya. Dan kita akan bertemu lagi. Semoga Tuhan memberkati anda. Bye.